nam ti dan dang dai le sipai ho tu tha dan nun ron thak tak mai chu nam dan nam thil ti mak khan soini khuwa ka hriat chhuwa ve zia chu pusi pa hlir soi ani a ani kha barmaram hun sang sanga han oma mizo tong man lo na muna han om te po ani a ani thil soi kha amakin khilam nam then khat dan kha mak ve de udeu a om tlat mai ani pusi pa hlir hi mizo tong mang ve dang om lo na kol zinga an om lai te po a oma chung laia mi te dan chu amak ang renga sanghaman dan chi khat ngoi te hi lo do in an ngoi do na huna chuan lovat hi om ta se a huna phum ngei nge tur ni a zon ho oi ani lo ni heti anga an ti chan chu ram hoi bia an ni dewa kho chunga lu pui tur hian an sa kho thila kho chunga zon ho lu pui man kha atam em mai ani ngoi do chang lo po ram hnuwe thi kha ani tho in an soi thi nupia lamrama an rin dan po aro pui bik lo khop maya rai chunga thi hi an pum an khei nge ya a chunga no te kha an zu khei po thin ani chu tianga an ti chan chu nakina a thole huna a thopik lo nan an ti ani nupa in thi san an om chuan engemaw chen hnuwa an sa kho pui thiam te an ko khoma an pui thiam te hi keini Christian ten kan pastor kan ti kan en dan te ai hian an en dan asang zo khang chu pui thiam te chuan a thi zo ke ya hruin an hlinga hrui mor le lam chuan adam zo ke ya an hling boka an han cham phual vela chumi zo chuan an han sa chat muk maya ti kha chuan nu pui pasal i nei le theita ti na ni e an ti a chumi nu chuan nu pui pasal dang nei kha athiang le to ani ram huai lam te hi an hlau khop maya kalimiao mizo om lo na an om lain pusi pa hlira chuan in ram huai ti hi mu ka du mange o keini Christian te chuan ram huai po local se kan hlau lo sin atia an ni chuan an lo hlau thong khopa khatin ti reng su ram huai mudu i mudu ni chuan he mong nai hi imita noila i mulo theilawang he mong hi thla kol vek ro an ti a chuti anga a han ti po in engma a hmuai chuang silawa an ni chuan i hmu em an ti a engma a hmu lo thua chan chuan mak an ti viau ani voi khat chu alu na pakhata nu pakhat thi a khup alo thi hlom maya akal hei theilawa a chana han zo chuan man nia in khobula son mui kha in min uma ka tlutop maya ka so lo mole atia chu nu chuan mui kha in a chan chin chu a soi zela mui kha hne na chuan min khongai la kanun na min zo ram ro voi khat ma ru ka ru lo ui re po ka ui re lo chutiang khatiang thil thalo ka ti lo ka ti ani atia pa lira chuan in hlau viau chu ni sia keini Christian te chuan ram huai po mui kha po local ma se kan hlau hlei nem a han ti chuan zoi te hian i tong ring lutuk ati hal sa mai ni chutiang khop chuan ram huai lam hi an hlau ani Mizoram depa nampakhat zinga po Christian lo chuan ram huai hi an hlau khopa tukver po an hongam lo anin po sang de wa inan sa leilon tereu te pakhat an do a chu po chu ram huai an hlo wang bokania ala kolmu ka phei chuan chu leilon chu zana an phet vek nge hei hi a chan chu ram huai lu lo nan an ti ani chumi nam chu Tripura te khuan an oma tun thleng hian tukver hongam lo te an la om ni in an soi tin mithi an omin an in hi an soi thiat vek zela a chan chu ram huai chuanan an ti ani an in hi mau mang veka sak ani boka athar an din le mai ani kan mizo hun masa a thlai chia an ti mithi chopek po kum sa khat zakwa somkwa pariat kumvel te khachuan chung nam chuan an la chinga
chuti anga mithi cho an pek atur thlamang deuh hi khodaya an sa mithi an nei hian chopek nan an va mang thin ani kan thian pa pakhat pot chung nam zinga om thin ani a chung nam ho zinga a om lain voi khat chu chuna aram kal ho kha chuti anga an mithi puala eitur an dana in bul lok thingbuk dai hlim hnuaya a chola arem chang boka khonge kan dak chin te ang atia avalu chuan armin sa boble angum borde athin te vok zang thur chum min sa khap chen vel te an lo da chu ba ka zu thae em le chu fun an lo da boka ala thar lam sia chang el na in an lo khuk thlapa aten om hau lawa ti chuan chu fun tel lovin asa tha zong le zu kha ala a tifu inti takin a hot nal mai ni ama soidan chuan an en le huna chuan an mit thi khan a ei nge ya an ngai don sia ati tuna po hian heng nam hi an la om bing deuh na chuan chuti ang chuan an la ti thoin rin oma a chan chu an dan nget taka an lo nei to kha an thak lei thei chuang lowa thil danga po chuti ang chuan tun thlenga thil mak deuh tak ti an la nei thin ani an nam dan nge ka hrechi lawa mai chia in kar konga an ngai zong ni lo mi pa an kalpui thiang lawa nu tan po an pasal ni lo mi padang an kalpui thiang lo chutianga kar konga mai chia in mi pa an kalpui ani vai chuan mi pa in mutpui tum se an tang thiang mi lo an ti tin lo mutpui po tum kher lo ma sela chutianga mai chia le mi pa an kaldun chuan che suala uireya an in putlang puyani mi pat mai chia na kai noile uire na te hi an hove viau thawa chuti ang thila buina om chuan visikot ang deuh hi an hong ve a an kho ho tu pa ina in khinna chu an buat sei mai thina in huwa in khinge ti lo chuan in then hi chu nu pa po a om chuang hlei lova ti chuan rorel tu te chuan a thiam lo zo kha a ming an han puanga chu mi chu thiam lo zo ka ngai ania vok sum chuti za chu a choi turani an tia chutia an thutluk na an puan to chuan vok chu an mana an tal hal chu ka an thukwala zu hi mau thei hian an sema an in clear thin a choi tu ti lo mi pui tan chuan hlimna roi thenani ani rongot mai ani Mizoram dep veka nam pakhat chanchin ka han soilenga chumi nam pa pakhat laia chuan an nam chanchin ka pa hena a soidan chuan in 12 vok ni kan siam thina in 12 vok ni tura chuan tuk thuan nei khama tuala thing fak le in vok a tur bi khrim a siam batling thinga suite kengin kan chuak khoma chuta kan han in vota a mi hring in vok ri chu amakin adang lam tlat maya ari chuam pop mai ni tuk thuan ei khama in vua kha kan ni a kan in vo thlurem rum maya ma se mak tak mai in zan ria chum huna chuan mani in pan tura in sa seng theilo kan om ngai mi lo kan mak pa namdang luzina chu kan in 12 vok lai chuan kan bul hnaya a omin a lo hu ve vek sia a hlau khop maya hetianga in ti chuan in nam chu in volum mang vek mai ang sin ti to reng su ati khur lak mai ti in soi nam frang hi kan hun ma sa chuan sa khona thila hian kan ar kho thim dai de veka chu wangin sa khona kai noya mak tak taka thil ti kan nei nual main alang vek mai nima sela he nam in 12 vok chin hi chu sa khona kai noi thil ani mel mang si lova chu wangin nam anga thil tia chuan amakin thil tu lo pol tak ania a thil mai ni in alang ani tin chumi te nam dan makle deuh mai chu mai chia in nawa pa ya a naw pai pa a pu in apom lo emo apa ber po tur hriat lo falak kan ti ang chi te hi chu an han pian chia khan an pian hlima chingal an tul borbora an thimai ni ani lo vek le sang deuh taka an khaya main an urvut vuta
an ur thi thak mai ni awmin laia hian a sawi ani rambuai laia mizo sipai te Bangladesh rama an om hnuwa Arakan lam an han pan phei chu kengat zelakal an nia thui tak an kala a hlavia wani ang an zinga pakhat phei chuan a soi thiam khopa mithim kwa ni e ati mai thina a om zia chu malam han thir wanga kan thir top kan hmu thei topa vadina chutta tanga thir le wanga chuti ang kwa chu a soi na ni chutia Arakan an han lu chu hel an lo tam em maya chung zinga chuan Burma Communist Party BCP anti zakhai lang de lek omna chu alien beran nia hopo an hosa chung ho chuan mizo sipai te chu an lo thlenga chung lai vela helpol pakhat chuan army chief wa an hnam le English thlapol an phanga han en reng po in sap chi ania indo pui pahni na lai sap ho hina an run chia pia laia an son thak atanga lo piang chuak ania chung lai nam ho chuan ke kor an have lem lava longji an timaya a fen chi ania an feng nuk veka an sipai te po in mi puite ang tho chuan chuti ang chu an feng veka chung nam hel te chuan an quartera khopa ngai ang mai in an omna an siama an quarter chu in ang chia chu ani lo dewa tha mang deuh hian leiring in an sa chuti ang chuan kem an siam thluah zela chuta chuan an army chief po chu a chenga tin in fiamna tur hmun zol rem tak hi an kota chuan an nei hloma chuta chuan in fiam na tan volleyball an la volleyball bengin an in fiam fowa an soidan chuan he hnam hi an sual khopa Burma thu finga po heng hnam le ruli mu chuan heng hnam hi thatma saro an tia a om zia tak chu an sual phakar lutuk ti na lamania an soyang hi alo ni taka an ho tu ang lo kha a fel ema mi puin an ngei na alar khop maya ma se chutia mi pui laka a ming a han that dewa a ming a han lan sar deuh ta ka chuan chidang thapol ani wangin an thik le sia hekna tur an zonga an hek ta an bol liam dan na tur bang an ta zui maya khan a hekna tur hria piangin hekna thu an ziaka an tara ani hian minua uire nula angai zuwa in ti tele sola chitin reng mai ti anga an puna thu kha ania chuti chuan an ro rela sang ber chuan thi turin arel ta chutia an ro rel na in thu ati tluk to hnuwa kha chuan mai chia le mi pain pol sipain daipon lampanin an kai chuak ta a thenin bong tu thlole suadur an puwa an dan siam an ko thu chuaka khan hemi hi kan tha lai emo thi tura hruai ani lai emo a chung chang thuwa lo sel le lo leina tu mi tui ti tla tu an omani chuan ka hlum ve turani ti kha ani ringot mai boka a sipairin omber a thian thapo an hruai lain a lo leina teu ni in an hria an ka hlum thel ngeya ti chuan daipon de uhleka ama thlan tur chu an lei tir ta chaw nepin thlan tlabor por khopin alaya chuti lai chuan mizo sipai te chu an kal ve an lo thli renga ma se chan chi ani lova an ni sipai ho ro rel na lo in rol kha chi in an hresi lowa ama phum theina tur to ka thu kan nei tir te hnu chuan zangai na le dim na nei hau lovin an hmei che sipai te chuan a vina tur thil zum mangin an zovit hlum ta ani a top ta